Ydych chi'n dal I gusanu merched o dan yr Uchelwydd y Mistletoe yma? Wrw, ysbyn eisiau gael pan legal beth, chwal? Cael Mistletoe neu cael cusan? Cael y cusan. O'i chi yn aros I gael Mistletoe cyn cael cusan, ydych chi? O, wrw, ystod. Ydych chi? Yn Nadolig, ti beth ni? Oedych chi wedi cael Mistletoe lenni? Na, do. Pam ni te? Wel, na fe, wy'n mynd rhy hen nawr. Chi'n mynd rhy hen? Wel, nawr fi'n meddwl. Mynd rhy hen I gael Mistletoe, mynd rhy hen I gael cusan? O, na, gael cusan ise. Chi'n mynd cael eich cusan I nawr? O, do, dan grandchildren bach nawr, plant nawr, ti'n gweld? Na, gwrdd. Pam ni? O, yw gwrdd. Dim amser. Dim amser? O, ti gwn amser Nadolig, o? Chi'n bach yn shei, chi'n meddwl? Ja? Chi'n bach yn shei dy merched fe te? Na, dw. Na, go? Dim yn bod fas bod o? I fe? Ie. Chi'n mynd prynu Mistletoe nawr? O do. Chi'n mynd meddwl bod wedi colli boblogrwydd lot? O di, definitely. Pam? Wel, mae merched ifan lle mas nawr, mae'n ffyg adigo mas yn nhw. They've guarantee. Siwne bod ti'n cysanu rwy'n a wisgyd bod ti'n tinclo I lan I gyd. Ie, ond o'n i'n meddwl bod merched yn lico wisgos. Wedi, dim dawt maen nhw'n lico fel y popeth, neu ddau nhw fel chi'n gwybod ac yna. O bwy bardeg I te? O bwy bardeg I? O Gyfyrddin. Mae rai yn gweud bod ni'n misio'r Mistletoe I gysanu nawr, cha? Beth yw'n altro te? Ond o'ch chi'n arfer lico cael eich cusan yn Nadolig o dan y Mistletoe? O, un yn sy'n ifanc. Dwi'n meddwl nawr, adw ni dod I ben a'i dalu, neu adw ni dal I gysanu? Wel, dal I gysanu, wel, defnyddio'r Mistletoe fel rhyw fath o esgus ydy. Mae system wahanol gyda fi, I dal i'n hynta, a wedyn, odyn wrth gwrs, ni'n gysanu Mistletoe neu byd o Uchelwydd. Ie, chi'ch doi'n briod, ych chi? Orin. Ie, ti'n dal I gysanu merched eraill o dan y Mistletoe? Mae'n rhywun partion y bydde chi? Partis. Oedden chi? Ti'n mynd neud e blaw partion? Na, dw. Oedi'r Mistletoe'n dal yn boblogydd, ydych chi'n gweud? O, dim yn eitha boblogedd. A chi'n licio gysanu merched o dan y Mistletoe chi? Wel, mae'n esgus yn dweud. Esgus? Chi'n mynd gysanu heblaw ni? Wel, na, dim fel reol yn dweud. Oeddi chi wedi prynu'r peth o hwn? Hwna na, gwy, so eisiau hwna? Pam te? Wel, sy'n eisiau hwna, no chi heddiw, chi'n gallu neud e, byddwn iawn yn tfe. Os ym eisiau'r Uchelwydd yma nawr e? Os ym eisiau tymed ar Uchelwydd, dyma ganrif rhyddid yr unigolyn mach gen I, chi'n gallu neud unrhyw beth, chi'n gallu cysanu pryd chi moyn, unrhyw un chi moyn, unrhyw bryd. Wel, os ym eisiau fi wneud hwnna te? O! Diolch yn fawr chi.